mós Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste fó fiar ba ita-nia maluk, empreza timoroan kalohan, ne'ebé nia iha esperiénsia área ida-ne'e, ho nia ekipa, mak sei tun ba halo levantamentu, hodi halo servisu ne'e hamutuk Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Ne'ebé dala ida tan, husu ba públiku, liuliu ba emprezáriu sira atu partisipa ho di'ak, fó tempu uitoan, bainhira ita-nia joven sira, ita-nia alin sira-ne'e bá halo levantamentu, fó tempu uitoan bá, atu fó informasaun loloos ba ita-boot sira-nia kondisoens empreza ne'e rasik, la'o halo nusá, dokumentu sira be iha, favór ida, atu ajuda Kámara Komérsiu nune'e ita bele iha informasaun loloos kona-ba atividade ekonómika tomak iha Timor laran tomak. Tanba ita formatu ida tenke prenxe. Husi ema nia naran, empreza nia naran, númeru empregadu hira, empreza ativu ka la ativu, empreza área, iha ninia atividade área saida de'it, nia fó emprega ema na'in hira, ninia eskritóriu iha ka lae, lokalizasaun iha ne'ebé, porque ita mós sei mapping, ne'ebé to'o iha ne'ebá sei foto nia eskritóriu, sei halo mapping mós ba lokalizasaun ninia eskritóriu, sasán sira ita hakarak ko'alia. Maibé ami hanoin katak iha Timor laran tomak, ha'u hanoin fulan rua, fulan tolu ita bele halo hotu servisu ne'e. O máximo, máximo. Serve rejistu ba fó lisensa. Trade Invest mós rejistu ba fó sertifikadu investidór. Maibé ita la hatene karik la'o ka la la'o, ita la hatene. Entaun Kámara Komérsiu, hanesan organizasaun ida tutela ba empreza hotu, buka tiha dadus sira loos iha liman. Para nune'e, bainhira governu hakarak halo intervensaun ruma katak, oh, governu polítika ida atu apoia emprezáriu sira área turizmu. Ita dadus empreza ne'ebé lisensa turizmu Timor laran hira. Dili hira, Baucau hira, Viqueque hira, Maliana hira, Oekusi hira, para ita bele lista mak ne'e. Ativu. Ita ativu ka la ativu, nia kontaktu sira ne'e hotu. Sira mak sei hakarak. Oh, governu hakarak, oh, agora ne'e, iha projetu ruma hakarak atu nu'usá ba, iha área konstrusaun sivíl, hakarak intervensaun governu atu ajuda setór privadu sira. Ita hatene empreza konstrusaun sivíl iha Timor-Leste hira. Karik governu, oh, governu hanoin ruma atu intervensaun, fó apoiu ruma ba emprezáriu sira iha área agrikultura. Kámara Komérsiu labele bá lama sei tinggal hela área agrikultura mak ne'e, ami lista mak ne'e. Mane hira, feto hira, nia empreza hahú horibainhira, halo saida de'it, nia problema saida, nia ativu hela ka lae, la ativu tanba saida, entaun ita buka informasaun sira fó ba governu, para depois bele governu bainhira intervein, intervein loloos. Se lae esperiénsia barak ita haree tiha ona. Bainhira governu intervensaun ona, ita bá lama malu to'o mai, trata lisensa ida, para aban hetan projetu ida, bainhira taka fali, labele. Ita haree ona buat barak akontese iha ita-nia rai. Entaun, Kámara Komérsiu iha kompeténsia ne'e atu halo servisu ida-ne'e. Ida-ne'e objetivu prinsipál. No mós hakarak hatene, emprezáriu Timor, iha Timor hotu ne'e, setór privadu ne'e, fó kampu traballu ba ema na'in hira. Mane hira, feto hira, estranjeiru hira mak servisu ne'e, empreza sira ne'e. Ita tenke hatene tiha dadus. Ne'e importantísimu. Entaun ne'e mak ha'u hanoin katak Kámara Komérsiu iha ami-nia mandatu hakarak iha dadus sira-ne'e, husu atu emprezáriu sira hotu partisipa. Importante tebes partisipa. Ba empreza hotu-hotu, ba hotu-hotu atividade ne'e presiza rejista. Tanba Kámara Komérsiu ne'e la haree de'it empreza nasionál. Com certeza, tau atensaun liu ba dezenvolvimentu setór privadu nasionál, ne'e, maibé, sira ne'ebé iha atividade ne'e presiza koopera. Kámara Komérsiu ne'e mós iha membru onoráriu ne'ebé ke membru sira empreza internasionais, multinasionais sira barak iha Kámara Komérsiu. Ne'ebé ne'e ha'u dehan ba hotu-hotu ne'ebé atividade ekonómika Timor laran tomak. Iha business ne'e, iha business.